Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya-ar yaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Khoeruqtaf, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, ghawqmya dzerdzaq-anr nae ngaeqghae cawba naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsof ngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq-eu janrdeuq aqmyanluf zaluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, iqnan khawf aryamq bi smq-anr paq-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq jawrduq-anr dovlar-eu tersar laer dzawgeuf ma lawr. Yawbae bisiq ma de. Iqnan ghae ma-eu Jarlif-anr ghoe nae gui ma lawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, yawqjawr navluf ma-eu Jarlif-anr guigui-aer ghaq yurgeuf-eu baqdanae, ma-eu Jarlif-anr haw nae par ngaeq ma. Iqnan jir aqkaq Jarlif-anr khawf tsaq-eu dur, jov boftaq maqsiq, ngar maqgui-ir nya siq lawr, maqhaw-ir nya siq. Aqkaq Jarlif-anr nga taq laer ngeur nar, teumirnae iqnan dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-euq Jarlif ardeuv nga taq ngeur nar, Jaceuq sanqbof 118 yawzaq 15 mae lawr. Aqduimaf tiq ghaq lof haw gar heu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq jawrduq-anr laqkhaq caer-eu tersar, kakhof-eu jeq-euq tersar dovlar-euq mae. Maqbyav zir daef-eu Miqyaer-euq aqlaf lafmar laf nae huiq-eu gardeuq mrnaeq taef-a laer boftaq mae. Aqduimaf aqkaq Jarlif jircaq dur laer ngar jan ma. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer jov boftaq nga laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq jawrduq-anr nga taq ngeur nar, laqkhaq caer-eu tersar dovlar mae laer aer-eu mae lawr. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a, kakhof-eu jeq-euq tersar dovlar laer jir aer-a lawr. Heulof-aer tersar dovlar-eu tsawrhaq deuq khoertav Sanqpaq Miqyaer huiq-eu gar aqmyanluf mrnaeq taef-a laer boftaq mae lawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Tormar-iq aqduimaf Kalizaq ma lor. Maqngeur nar aqduimaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq ma lor. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae haw-awr nae, tsawrhaqzaq-euq irnuf nae sar sawr nar, siqyaq jir-euq myavnuiv nae haw-awr nae, siqyaq jir-euq nuinoeq nae sar sawr nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Sanqpaq Miqyaer jir mq-anr jawr nae haw ka lef ngae yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq maqjawr nga laer hawr-euq mae lawr. Aerkhawf iqnan yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer kur-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Miqyaer nae sawr naeq-euq tsawrhaq, maqngeur nar Miqyaer jawr pawnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr geur-eu tsawrhaq tiqdeuq jawrlar-euq mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq jawrduq-anr laqkhaq caer-eu tersar hawr-eu kakhof-eu jeq-euq tersar dovlar-eu mae laer Sanqpaq Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae mawrlar-eu mae. Heulof-aer ghae-eu jawrduq-anr, heulof-aer ghae-eu deuq jawrgar maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer huiq-eu gardeuq mrnaeq taef-a. Yawnymr nymr laer aernar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqduimaf Kalizaq tiq ghaq pyeuf taq-euq deuq gharduq ngaeqkeuv ma de. Kalizaq deuq yawfjir lafkhoer tiq khof khof lan ni yawdaef daeflaf ngae, yawqha zaq-euq deuq uvdeuq kur uiq-awr nae yawqha pyaqyaq aqma aqda aqyuif geuf-awr nae sheuqghae-awr nae uqduq tanq guiqlanq shar-eu janr haw maqlor. Miqyaer-euq guiqlanq-eu janr gui haw nae laqkhaq caer haw maqlor. Laqkhaq caer-eu tersar bidovlar haw maqlor. Yawqha-euq yawfjir lafkhoer heu-aq, nawq-anr taef-aer mq-eu ngaq-anr, ngaq-anr taef-aer mq-eu nawq-anr, aqduimaf yawqghaq navluf sharnoeq kar-euq. Khoertaef mq-eu Kalizaq deuq lafkhoer saqlaq laer tsaqgeuf taq-euq, saqlaq janrgeuf taq-euq, saqlaq pyeufluf-eu deuq, yawqha-euq yawfjir, yawqha-euq aqli aqbur deuq kur uiq-awr nae uqcif paw guiqlanq shar-eu jav ma lor. Jav nar yawmuiq taef-a lawr. Maqjav nar jan-eu yawmuiq mae laer ghaq bimawf mir-a. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nae kakhof naeqlaf-euq garkawv ngaeqkeuv ngaeqkeuv-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, laqkhaq caer tavni ghae-eu tersar dovlar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae-a lawr. Aqmeq. aqdui Kalizaq deuq lafkhoer ghawqmya ghaq, saqlaq ghawqmya ghaq Kalizaq deuq-anr maqpar aer keuv ma. Kalizaq deuq ngar jaev taq siq. Saqlaq ghawqmya ghaq doedoe-aer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can mae. Saqlaq geuf-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq kur-euq-awr, yawqha-euq miqsor yawzaq naeq-aer guiqlanq shartaf-eu tiqmir maqjanr-eu jawr-eu mae. Tiqmir maqjanr-eu jawr-eu mae arlawq. Tiqpov tiqnav janr-eu jir jawr-eu lof-aer, yawqjawr navluf janr-eu jir jawr-eu lof-aer, tiqjawr-iq maqjanr-eu jir jawr mae arlawq. Yawqha yawqha sharnoeq-awq arlawq aqduimaf. Ngar bym le, nya le, byaev le laer tiqjawr-iq maqaer, aerkhawf gar heudeuq aqdui mr-eu tsaq nga arlawq. Tiqjeq jeq gar taeq-eu laer maqngeur nar, tiqdeuq deuq dawqdae ghaq lar taq-euq lor laer maqngeur nar, yawqmir nav-euq 7 laf-anr nae 8 laf yawkaq-anr dawqcar car-awr nae, Jarlif gui-awr nae, yawqha-euq tsawrjeuq gharduq maqaer, yawqha jawr-eu mirkhanq gharduq maqaer, yawqha-euq Kalizaq armur gharduq maqaer, yawqha-euq yawfjir gharduq maqaer, yawqmir navluf guiqlanq shar ma arlawq nga paeq-a. Heu-aq yawqha yawqha jaceuq maqngeur arlawq. Heu-aq aqdui mrpaq ghae-eu gaq mae arlawq. Heu naqli 7 laf-anr nae 8 laf yawkaq-anr naqli 1 laf aryamq yumq-eu heu-aq, pyur-ir maqjir-a. Naqli 1 laf mae-a. Aqduimaf nuijeq ger muiq-eu maqkaq, nuijeq haw-eu maqkaq, nuijeq janr-eu nar naqli armyav laf-awr bijir-a. Sanqpaq Miqyaer-anr aryamq bif-eu teu maqjav arlawq. Kae aerkhawf garkawv heudeuq-aq taq-awq arlawq. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq jawrduq-anr bae-aq laqkhaq caer-eu tersar hawr-eu, kakhof-eu jeq-euq tersar dovlar-eu mae laer aer mae. Heulof-aer ghae jawrduq-anr Sanqpaq Miqyaer huiq-eu gar mrnaeq mae laer aertaq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqdui-euq daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav hawghae ngaejawr-aq, tiqdeuq nav-euq nymr-anr nga taq ngeur nar pyurshuir myawqganq jav duidui-eu mae lawq. Tiqdeuq nav nymr nar yasiq tsawrganr jav duidui-eu mae arlawq. Or, zaq khoerghaq baw-aer khoerjeq ya-euq, aqda khoerda baw-aer khoerjeq ya-euq laer ciqceuq taq-anr nymr ciqceuq byan taq-anr mae arlawq. Tiqdeuq nar yaqtur jav-euq mae arlawq. Tiqdeuq nar huiq-eu manr mae arlawq. Tiqdeuq nar khanqsaer jav-eu mae arlawq. Tiqdeuq nar nymr muiq muiq le-euq tsovdov taq-awr nymr ghawqmya nymr jav-eu khawf dzawr-eu mae arlawq. Tiqdeuq nar lo jav-eu mae, tiqdeuq nar saqkaeq arlawq. Mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq tiqbyan ni jav taq-awr nae yawdaef daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu maqsiq nya-eu ghawqmya jawr-a. Sanqpaq Miqyaer-anr aryamq yur-awr nae naqliq tiq laf guiqlanq maqsar-eu ghawqmya jawr-a. Aerkhawf lafnyir dov nar-or, guiqlanq dawqmaeq-eu yawbir-a lawq. Ngaq-anr jir maqaer nya nya lawq. Guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu haq yawbir-a lawq. Yawqha-euq yawfjir kur-euq-awr nae, yawqha-euq aqli aqbur kur-euq nae, guiqlanq shar-eu guiqlanq sharnaeq-eu laer aer-eu heu maqmr ghawqmyani jawr-a lawq. Garkawv heukawv-anr ngaeqkeuv le nar, Kalizaq-euq nymrjir, Kalizaq-euq yawfjir garkawv-anr ya dzawgeuf-eu mae arlawq. Aerkhawf iqnan Kalizaq yawfjir garkawv dzawgeuf maqngeur. Aqduimaf mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq maqjav khawf ngir, khanqsaer maqjav khawf ngir, yasiq tsawrganr maqanr khawf ngir, lo maqjav khawf ngir, nymr maqjav khawf ngir, Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-euq kakhof-eu guiqlanq-anr janr za-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaq-anr yawqngaef-aer kakhof naeqlaf mirnae, ngar pyur tiq baf maqjir ghaq kakhof naeqlaf mirnae, guiqlanq yawhuiq nya laer jaceuq-eu tersar, laqkhaq caer-eu tersar, aqdui jawrluf-eu jawrduq aqgeu tsanr jawrluf-eu laer tersar bidov lar-eu tsaq nga laer mawrlar nya lawq. Tsaqpaq-aer mya lor nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq kakhof-eu garkawv ngaeqngaeq-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-anr janrnaeq laf-euq gar noeqkeuv noeqkeuv-aer jaceuq-eu laqkhaq caer-eu tersar aqdui-euq yawfjir lafkhoer bidov lar nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqjeq ghae mirnae laqkhaq ya caer-eu nga. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq jawrduq-anr laqkhaq caer-eu tersar dovlar-eu mae laer aer-eu mae lawq. Kakhof tersar dov, aqjeq ghae mirnae laqkhaq caer-eu tersar dovlar-eu nga. Tsawrhaqzaq maqmr nya-eu garjeq-anr Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-eu mirnae laqkhaq caer mae. Tsawrhaqzaq deuq iqbax buq-ir ni tsawrhaq janr nya la? Tiqghaq maqjanr nya. Tsawrhaqzaq deuq iqbax tsawrhaq pyaeqnaeq nya la? Tiqghaq maqpyaeqnaeq nya. Mirtsaq khoertav nga deuq nar iqbax pyaeqnaeq-eu armur khawf jawr mae. Khoerghaq nae pyaeqnaeq nar iqbax law laer khawf jawr-eu mae. Maqngeur-a nyir deuq. Iqbax-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae maqpyaeqnaeq nar tiqghaq maqlaw-a. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui maqmr nya-eu jeq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr mrnaeq laf-euq mirnae laqkhaq caer-eu. Aqduimaf iqbax-anr nae buq-ir ni tiqghaq maqka dov nya. Naef Saqdaq aqlaf-anr nae tiq ghaq maqka dov nya, tiq ghaq maqka khof nya. Sanqpaq Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-euq mirnae, kakhof-eu tersar aqdui kharjawr gar bidov lar-eu muiq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer-eu tersar dovlar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq nga taq-anr nar, yawmuiq jeq mr-eu baqdanae, yawshawr jeq mr-eu baqdanae, arlawq, bifnaeq damqnaeq-eu baqdanae, ghawqmya jeq mr baqdanae, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar ma laer noeq-eu armaf mr ghawqmya dzawr-eu mae. Aerkhawf yawmuiq jeq mr maqloq-a lor, yawtsaq-eu dawr-eu jeq bifnaeq damqnaeq jeq maqloq-a lor, cawba jeq maqloq-a lor aernar loq mae arlawq. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar ghaq-euq deuq yamr-a, yawmuiq jeq. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar ghaq-euq deuq yawmuiq jeq yamr-awr, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar ghaq-euq deuq tserbymr tiqbymr yamr-awr, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar ghaq-euq deuq yabif yadaq mae. Laqkhaq caer guiqlanq dawq yamr mae arlawq. Miqyaer-anr jaceuq mae arlawq. Jaceuq-eu tersar deuq, laqkhaq caer-eu tersar deuq, kakhof-eu tersar deuq aqdui kharjawr gar yabi dovlar-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer tsawrhaqzaq nae laejae-eu baqdanae maqza nya-eu jeq Sanqpaq Yeqsur Kali nae janrnaeq laf mirnae laqkhaq caer-eu tsaq nga. Aqdui tsawrhaqzaq nae maqjanr nya-eu jeq Sanqpaq Yeqsur Kali nae janrnaeq laf-euq uqtaf, tsawrhaqzaq maqkadov nya-eu iqbax-anr Yeqsur Kali nae kadov naeqlaf-euq, tsawrhaqzaq maqkakhof nya-eu siqbur lanma-euq ghofkhaeq nae Sanqpaq Yeqsur nae kakhof naeqlaf-euq, aqmyanluf kakhof-eu jeq garkawv dawqcar car car-aer, kakhof-eu jeq garkawv ngaeq ngaeq-aer laqkhaq caer tavni Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf nga laer mawrlar nya arlawq. Aqyuif nyir deuq, narhaq mawrlar narhaq, maqnarhaq mawrlar jeq maqnga. Tsaq nar hageuf-awq, maqtsaq nar maqhageuf khawf jeq maqnga. Aerkhawf tsawrhaqzaq-anr yawdoer tiq ghaq tirghaq taqngaeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali bimr-eu lof-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mrluf-eu garkawv mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ngaeqdoer aerdoer ngaejawr-aq, nawr aqgar jawr nae ngaeq le laer tsawrhaqzaq tiq ghaq maqgaq khawf, ngar maqgaq-euq khawf, khaqlaer sarkir kanq laer Jarlif lafkhoer boftaq. Khaqlaer tawv sarkir kanqlar-eu mae, jaqlaer khawf sarkir kanqlar-eu mae, arpaf pafkuq khawf sarkir kanqlar nya-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae janr ngaejawr-aq arlawq. Teumirnae khaqlaer nga taq-anr nar ghaq mr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq jov-aer naeq nga yawqha lanr deuq-anr, nawmaf maeqngae tiq ghaq-iq maqnarhaq mawf-eu nar, nawmaf-anr jir maqha naeqlaf mawf nar, nawmaf-anr maqha naeqlaf-euq aqgeu yawf-a. Nawmaf maeq gar maqnarhaq nanr-eu aqgeu deuq-a laer, aqkuir paeq yamq mov-euq khaqlaer teu nawqkhar yaf laer aer-eu mae arlawq. Yarkhaq dar ngae nan khaqlaer khoer dawq ngaeqlar-eu mae arlawq. Yarkhaq dar ngae nan khaqlaer khoer-aq sarkir mae arlawq. Heu-aq ngar aer mq-eu Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer aer-eu-aq, tsawrhaqzaq nae sawr-euq gar aer mq-eu, Sanqpaq Miqyaer jawr paw nae sawr-euq gar aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer tsawrhaq sawr-eu hawr-eu Miqyaer sawr-eu mqdur ler-a. Miqyaer tsawrhaqzaq nga taq-anr nar, or, yawqha naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nae, yawqha-anr bae yawtsaq yawdawr dawr laer jeq gaq gaq taf-eu paw maqaer, cawqcawq paw maqaer, dawrcoeni cawqdeuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer kur mae arlawq tsawrhaqzaq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq heulof-aer gar kur maqngeur-a. Heulof-aer deuq maqloq-a lof-aer nar loq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr-eu-aq, yaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq-anr kur mae. Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr-eu mae. Lormav yawhuiq 4-anr aqduimaf dzawgeuf ngaejawr-aq, Aqbyaqhaq aqyawf mr-eu shar-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya lawnmr-aq janr ghae khar za mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf Aqbyaqhaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni mr-eu shar-eu baqdanae maqza-aq jeq. Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Sanqpaq Miqyaer nae sawr naeq-a laer aer-eu mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu laer aer-eu-aq mr-eu shar-eu baqdanae maqtaf-a. Sanqpaq Miqyaer-anr jan gar taf-euq mae. Iqbax arhuiq huiq-awq pyaeqnaeq gha-eu, pyaeqnaeq nya-eu ghaq-anr jan-eu gar taf-euq mae arlawq. Aqmeq. Iqbax arhuiq mrhuiq taq-euq khawf, iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq-anr jan ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf-eu mae. Tormar-iq, nawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq. Zaqdeuq uvdeuq kurghaq-awr uqcif paw jir guiqlanq shar-eu jeq jir mr-awq. Heujeq jir maqmr gar aqcawq maeqshi barboq bof bof-aer mrjaq khawf dawr-eu laer aer-eu heujeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ya yawf ler mae dae nyir deuq. Teumirnae aqduimaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-anr zaghaq-euq ngeur nar, maqngeur nar Yeqsur Kali-anr zaghaq-euq ngeur nar, aqdui-euq jawrduq-anr nar, kakhof-eu jeq garkawv ngaeqngaeq-aer, kakhof-eu jeq garkawv carcar-aer, laqkhaq caer-eu tersar deuq bidov lar-eu tsaq nga laer mawrlar nya arlawq. Tormar-iq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq jawrduq-anr dovlar-eu tersar laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan heugar naq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.